Il video, anche se levi la mano Quello è il Gigi Vigi Guarda Vigi che fa la porta La cazzozza della roba Fai la porca Vigi Fai la porca Vigi Bravo Vigi, narratore Carabinche, siamo pregati Buona Finita la gita? Sve? Un po' di vita La schinotta di Giulia La Giulia è quella che schinotta Ma tu non vuole un po' di caffè? Ah se vuoi darmi un caffè Oh, bello se mi vieni Ah, è rovescia È quello bravo Taggati un finger fuck Munger Tom Bella sore Non è mio, ma è la sore Sono io Sono io Sono io Chiara a Bruno No, l'hai messa in un po' di caffè? No, l'hai messa in un po' di caffè? La Raffi? No, non mi avete luttato È un video Raffi Non è un po' di caffè? Ciao, fra L'angela Questa è l'angela Lai, lai Il Tosco Eh, il Tosco è quello bravo La 30 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti